Hami parhalado pasahaton tuhamu amanami dohot inanami. Selamat tahun baru ma tuhita saluhuna. Tamado hita madok mauliate tu debata pardenggam basai. Na paluaso kita bongo tu tahun baru 2024. Diramoti jala dipai baru dohita toktong. Marhite hatana nabadiai. Naung suan di bagasal rohata. Asa anggiat ibaru roha dohot pikirata. Gomos mahita martangiang tutuhatai. Asa hipacipasi tamadalani taonon. Di padao akamara dohot nasa ragam nisahit siak kita. Alani i tapuji matuhatta di bagasan hati bulon nai. Maret de mahita sian bukwede nomor 70 ayat sada sahatu ayat tulu udul mamu. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, natu mopalangit dohot tanoon. Amen. Audo alpa, audo omega, bonana dohot ujungna ninna Tuhani, na adong dohot naungadokian dohot naro, pargogo na sumurung. Haleluya. Martangiang mahita, alei Tuhan debata, sian asini rohamdo ubahen sahat tami tu tahun nai baruon.
Hodo na mga ramoti hami di bagasan taon na salpui. Saya si maroham. Sayunang tulak hami nuaing. Saydongani mahami di bagasan taon na ibaruon. Pasu-pasu hami rodia ka ulaw na dinggan na hula hami marhite-hite guarmo. Alay na gumodang pasu-pasuhon mahatam na badiyay tu rohanami. Asa gabe ibaru rohanami. Asa tarpa masuk ko hami tu banwagijang di hasusuda ni bohal nami. Amin. Mari kita. Tangio kamuma patik ni debata di minggu tau baruon ima patik parjolo sahatu patik pa sapuluhon patik parjolo audo jahoba debatam ninna debatata dang jadi maraku pau bahenomu debatam patik paduahon dang jadi ganomu jala dang jadi sumanommu manangahan na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di bagasan aek na di Toru Nitano yang gotunggabe si sobaon manang sioloan patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanda aihona uhumna dosogot akan marsineang di goarna patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naonomari ma ulahamu nasa si ulaumu alayanggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba de batamdui dang jadi homangula anggo di nasadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pe na mangibati hutam ai di naonomari do di topa de bata langit doho tano doho laut doho nasa isina dungi maradia doibana di hari papituhoni di bahenido ubahenna di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai patik palimahon ikon pasangopommu do natorasmu asa martuaho jala leleng mangulu
di tano nanilehon ni Jahoba di Batam diho. Patik paunopon unako mamunu, patik papituhon unako mangalakup, patik pawaluhon unako manako, patik pasiahon unako olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan niroham bagas nidongammu, dang jadi haliangan niroham dongan saripe nidonganmu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ne dongamu. Boha padok ni debata taringot tu pati na sapului odo. Au do Jahoba di Batam ninna debatata, pargogo naso hatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton pinopar nyakana sogoro hadiau alai asidoro haku dia kana maribu-ribu akan marholong niro hadiau naso mangalausi patiki ido sahana atong rak mangidogogo mahita tutuhan debatata ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Mari dehita. Tatopoti madosata martangiang mahita ale amanami jala debatanami na di Banua Gijang para sirohana sumurung midahami hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalausion nami nagudangi tatak mahami marhite asiniroham jala sesa madosa nami saluhuna ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Mucat pe akadolok jala humut tal akarobean. Alai anggo para sinirohaku nasotupa mucat siako. Jala padan ni hadameoku nasotupa homordit ninna Jahoba si asiho hasangapon ma di debata na digijang. Mari dehita.
silele anak kapal roh di ujung nasogot. O Jesus lehon parohau nanay totong marningot di halalaw ni ariki ohot manimbang ujung ni ranang tarimas debata marnida pambay naku ranau di doktina bama hawon naso di haku dangono marpar buei tuabe haseai. Tangi hok kamu mah hata ni debata turupuk epistel di minggu tau baruon tarsurat di Jakobus bidopat ayat 10 sahat rodi ayat 10 hamu didok hamudo sadarion manang marsogot lau mahami tuhuta adui asa disihami sataon martiga-tiga jala mangomo-omo. Sikak ni iman yan dohonom muna molo nalomoro hani Tuhani mangulu mahami jala bahenom mami ma on dohot an atong nauboto mabahen nadinggan gabe dang diulahon namardosa maibana disi ido sahakna martua duaka natumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Marede hita. Saku debataku ratu maila audisi marningot saku nirohaku rodi sude ulaoki ai dosa do inai ni tangan go dosa nang rohaku pe nang padang mata nang pamangan luhut marsala dohapi dang dapot bilang aku dosa nang huolah nasainan udang rajuman basa ni Tuhan Yesus nasainan dang di baloson ho Tuhanku tu au hombar tu dosaki sai di palam basorohamu
dako maha porsiau tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion ra mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mepalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siator di porbadia adorang so habubuhan ido tu hatta natu mana bernit di pangunghuman misilatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tuban watoru dong ditanom namulak mangulu diari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun di bata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho namate au porsea ditod di porbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan di halak Kristen akan nabadia dohot dihasisani dosa dohot dihatai nama dok mulak mangulu dosogo daging ni halak nang mate dohot dihanguluan na surasuda amin. Tapi gema sunggul-sunggul hurian itu hata akamang doh tamu kenang tapi gema sunggul-sunggul di parmingguon tahun baru tanggal 1 Januari tahun 2024 na barjolo goarni parminggota ima tahun baru na badua hot topik denggado saluhuna dibahet debata ditiki halihitanna songodi makamang doho tambak kenang sunggul-sunggul di parminggota tahun baru tanggal 1 Januari tahun 2024 tuhatama nama masu-masu hita sudena sonari akamang doho tambak kenang masuk mahita laho madokon hata selata baru parjoloma hukorahami mewakili sian ruas ni huriata HKBP biar raja ima amang hahu tagalung SPD 70 kamu amang. Shalom. Puji Tuhan, horas madihita saluhutna. Nah hormati kami opui eporus Padita Dr. Robinson Butar-Butar doho topung boru beserta keluarga. Jadi topung boru nami teh. Oh iya. Amang Padita Resort, amang Pasaribu, dohot sudi pangula na goktiki di huria na taha holongyon HKBP Piaraja. Damang dainang saluhutna ruas ni huria HKBP Resort Piarajaon. Satu hal kehormatan memang tu kami pribadi ala dihusipon parhaladut tanah kining kami nalau pasahaton selamat tau baru di hita saluhutna tung kami piamang inang naung hita saluhutna mate karuas ni huria parjolo sian kami ruas ni huria HKBP Piaraja pasahaton selamat tahun baru ma di hita saluhutna mau liate sian kami ruas ni huria parjolo ma pasahaton nami itu parhalado nami saluhutna mulai sian amang Padita Resort songoni tong nang amang Padita nami akan makobasi di kantor pusat mulai sian opui sian kami ruas ni huria sangat mengucapkan banyak terima kasih di pakobasi muna aka damang dainang pangula nagoktiki nama karikoton hamajuon ni huriata HKBP Resort Piarajaon
sian namar natal hita sahatu nama marpungu na bodari di perpunguan ujuk tahun ni 2020 hami songon ruas ni huria hupai huti hutami do akamang akainang pangula nami di sude pakobasion muna sian nasaroha muna laho makobasi hurian itu hata di tonga-tonga ni huriata HKBP Piaraja sidohonon nami sian hami saluhut ruas ni huria margogo ma kadamang dainang tarlumobi amang padita resort napadi mudimun huriata HKBP Piarajaon songon huria sabungan molo nirajuman rupani sudedo HKBP Sadok Portibion menganggap bahwa HKBP Piaraja gabe huria sabungan sipata mololawi ba tu piga-piga luat binata dahod diri nidok masian HKBP Piaraja itor didok nasida do huria sabungan ido sada kebanggaan dihamu aka amanami manami pangula nami nama kobasi hami huria HKBP Piarajaon boy marbungaran barita ni huriata HKBP Piaraja sian hami ruas ni huria tuhamu aka manami nanami pangula nami hupai huti hutami doamang tarlumobi diopui eporus namang garison aka program ni huria tarida doi amang sian sude program ta siap parminggota sian Januari 1 Desember nabodari dibuhai mamuse acara perpisahan ni bona ni tahun nabodari hurajumi hami amang songon ruas ni huria di pargugoi hamu hami dilehok kamu dasar na teguh tu hami ruas ni huria molo hupau dimu kami nabodari tolu ma gabe ojahan ni tahun 2024 naboy hu putih kami amang songor ruas ni huria didok di sada Tesalonika 5 ayat 10 1 toktong mahamu marlas ni roha napa duahon unang masadi martangiang napa tuluhon madok mauliate mahamu siala saluhutna mauliate amang dihamu pucuk pimpinan ni huria nami tolu dasoron gabe sijata nami tukot nami madalani tahun 2024 napar pudi sidohonon nami sian hami ruas ni huria mauliate di pakubason ni hamu aka pangula nami nagok tiki mulai sian kantor tingkat pusat sahat tu huria sahat tu aka situa lingkungan nama kobasi hami akhir hata siak kami ruas ni huria HKBP Piaraja selamat tahun baru madihita saluhutna horas mau lihat Tau dihutima musekan madokon hata selamat baru mewakili sian pangaraton ni huriata HKBP Piaraja imana sian Medan amang situage si matupang pasatai mati kitu hamu amang romamu tujul Shalom, horas, perjulu sahali hupata dauma diriku, au situa Galbret Simatupang, kami marhuria di HKBP Jalan Uskup Agung Sugio Pranoto Medan, molona tua-tuai tinggal di Said Nihuta Pulau 2. Jadi perjulu sahali napinar sangapan opui eporus pendeta Dr. Robinson Butar-Butar na mengihut amang Padita Resort, amang Pasar Ibu, dohot sude parhalado nagok tiki, dohot sude na pinarsangapan aka parhalado na dong di HKBP Piarajaon, tarlumobi ma dihamu amang inang ruas ni HKBP Piaraja,
dohot sudena aka pangarato narosian luat nadau na rap hitan waeng maribadah menang berkebaktian di Tau Baruon. Jadi perjulu sahali upasa matuhita selamat Tau Baru madihita sudena. Mau lihat ya. Jadi izinkan saya mewakili ruas pangarato manang napar aka pangarato naro tu hutaton beribadah apala di Obason mewakili amang dohot inang sudena madokon hata selamat Tau Baru dihita. Jadi amang inang nanaeng pasahat tuhita tahun 2024 tahun yang penuh dengan tantangan. Tetapi kita selaku orang percaya, kita memiliki Tuhan Yesus Kristus yang memberikan jaminan bahwa tahun 2024 adalah tahun yang penuh harapan. Kita sudah melewati tahun 2023. Di awal tahun 2023 seperti hari ini, 1 tahun yang lalu, tentu kita juga merasakan hal yang sama. Bagaimana untuk menjalani tahun yang baru di tahun 2023 seperti tahun kemarin. Demikian juga yang kita rasakan di tahun ini, tahun yang 2024 yang hari ini kita mulai. Di mana tahun 2024 menurut banyak pengamat tahun yang penuh dengan tantangan. Ada tahun politik dan juga banyak hal-hal mungkin yang bisa mengganggu iman percaya kita kepada Tuhan. Tetapi kita selaku orang percaya yang memiliki Tuhan Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat pribadi kita, kita diyakinkan bahwa bersama Tuhan kita bisa melewati setiap perkara. Bersama Tuhan kita bisa menjalani tahun 2024 dengan tahun penuh kemenangan. Saya percaya bahwa tahun 2024 itu menjadi tahun berkat bagi kita semua anak-anak Tuhan. Kiranya di tahun 2024 ini bukan hanya sekedar ritual, kita mengingat setiap tahun ada acara tahun baru. Kami tadi malam juga melakukan ibadah dan itu menjadi momentum untuk melakukan refleksi, introspeksi diri, apa yang sudah kita kerjakan 1 tahun yang lalu. Dan kami juga berpesan kepada keluarga supaya tahun demi tahun ada peningkatan, jadi tidak sama seperti tahun yang sebelumnya. Kiranya tahun 2024 iman percaya kita juga kepada Tuhan semakin bertumbuh, kita semakin baik untuk melayani Tuhan, kasih kita juga kepada sesama bertumbuh, bertambah, ya, dan kita juga tentunya akan semakin diberkati Tuhan. Yang terakhir Amang Inang, biarlah di tahun 2024 ini Tuhan senantiasa memberikan kita berkat-berkat-Nya yang melimpah melalui kesehatan, melalui kekayaan, melalui kesuksesan, melalui pendidikan anak-anak yang juga berhasil, dan juga melalui berkat-berkat rohani yang terutama yang bisa kita rasakan di 2024 ini. Akhir kata, kami mau sampaikan sekali lagi, selamat tahun baru 2024 untuk kita. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas. Molihat tema upasatami di nama wakili pangarato amang situage si matupang naparpudi madok hata selamat baru mewakili parhalaruni huriata HKBP Raja upasatami tu amang situaem si morakir Roma amang. Shalom. Horas madihita saluna. Nahu parsangapi hami opui porusa KBP rabdohot tupang boru. Amang padita resort rabdohot inang pendeta. Pangulan agok tiki di huriata HKBP Pia Rajaon rabdohot keluarga. Damang dainang na tua-tua nami ruas ni huriata HKBP Pia Raja nang dohot salut nak kaya nakon nami. Damang dainang pangarato ni huriata narap hita marsaur nuaeng di bagas joroni tuhataon atas nama huria HKBP Pia Raja upasahatame matu hita selamat tahun baru mari hita
Mauleate madi tuhata nama ngaramoti pardalanan ningoluta boy hita tolha sahat tu bagasan partikianon taruli hita di hahipason gugu doh lasni rohan asia tuhata nunga tabulus sada tahun nama cegajang sia mulai bulan Januari tahun 2020 sahat tu bagasan partikianon di lala roha do macai raga makana tabulus di tonga-tonga di pardalanan ningoluta di pardalanan ni Huriata secara khusus tak ado pido hamaolon tak ado pido akka beban pribadi lepas pribadi keluarga lepas keluarga nang Huriata sendiri alaikun hati dakonota doa kamang nang adulo bisian hamaolon nata dopi tajalo jala tahilala dotong dengan basan itu hatta marhite hite napi nasupasuna ngeluta marhahipason margugu jala hipas hita sahat bagasan partikianon idona tahamulate hod di bagasan tikion tuadopan itu hatta molo peta adopi akka hamaolon di tahun nasalpui jala tahilala pardongan yon itu hatta di hita sahat tu bagasan partikianon ima tong paposor rohatta laho madalani tahun 2024 di naung tadalani manang piga-piga jom sahat tu bagasan tikion lomos do rohatta tutu lomos do aladang tabo tu dopi manangahan naneng sia dopat tu akatiki naneng ro di pardalanan ni keluarga pariana konon nang Huriata alai ala nunga tahilala pardongan yon itu hatta di hita di tahun 2020 nang tasal puhoni ima paposor rohatta babua dang macohot pardongan yon itu hattai di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluta akadamang dainang ruas ni Huriata nang saluhutna akadamang dainang nong bongot tu bagas joroni tu hataon sia tonga-tonga ni parhalado Huria HKBP pia raja ikonok kuhonot nami do di pakubasion na salilingon di tonga-tonga ni Huriataon pasti do adong akan hurang lobi di rohani akadamang dainang alai marhiteon di kesempatanon hami sian parhalado ni Huriata pasaha untuk hita nungasal pusada tahun siap pardalanan ni ngoluta lausian partikianom hami mangido diaka hahurangan kurang lobi di pakubasion di tonga-tonga ni Huriataon salpuhok kamu ya kamanginang siap bagas rohamuna tujuluan ni Arion tangyako kamu mahami parhalado ni Huriata HKBP raja asabui laho pada sipon akapakubasion di tonga-tonga ni Huriaon masih tangyangan mahita masih urupan saling mendukung di aka program ni Huria secara khusus di naung tatotopon di rapot Huria di bulan nong salpo asa tulusi dang boy hola kami parhalado na patuluson alaikos sudedo lapisan ruas ni Huriaton mangaleho dukungan asa sahat tujuan ni Huriaton tunang tasakapi di program Huria di bulan nasalpu lau songonima tu akadamang dainang pangaraton ni Huriata nong rap hitanuaeng posdo rohanami tangyako kamu tong Huriata HKBP pia rajon asa semakin hari semakin bisa diperbaharui baik di pelayanan di segi pelayanan ni Huriata tuaka ruas ni Huria jala mangido hami tok tongdo mangido dukungan hami tuaka program ni Huriata baik HKBP pia raja nang Huria hatopan secara khusus asa lehok kamu tong dukungan muna perhatian tubona pasugita nadong ditarutungon Huria HKBP pia raja secara khusus molope ikon mulak hamu muse tuaka luat parserahani tangiang ni Huriata di pasu-pasu tu hatta mahamuna hipas borhat siap bona pasugitaon saha tuaka inganan netinujumuna muse dia luat parserahani boy hita muse pajupang dia katiki nong sal taktikin aneng ro
di bagasan hahipason dohot lasni roha. Songon imana boy tarpasahat tami songon hata selamat tau baru tu hita saluhutna tu hata nama ngaramoti hita nama masu hita sayang tahun 2024 naung di pasu-pasu hot tu hata tu hita di bagasan tikion gabe tahun nagok lasni roha tahun nagok asini roha ragam ni pasu-pasu dohot akka jupang akan nata hirim jupang akan nata hasi holi di tonga-tonga ni keluargata pribadi lepas pribadi nang huriata imana boy tarpasahat tami horas madi hita saluhutna saula nari hupasahat tami matu hita selamat tahun baru madi hita. Mare dehita laos tapasaha mapiliata.
dameni debatana sumurung sian salu naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Kristus namarlas ni roha hamua kamang dot hamua kainang ruas do partohonan nang parhaladu ni hakapipi na rap marminggu nuaing dot hami di hakapipi piarajaon songoni manang tusude hamuna na madohoti ulaota manobat tuhata di bona ni taonon sian inganan munabi marite na mandohoti secara online. Hata ni debata nanaing mamakulingi hita di tahun baru sada Januari 2024 ton imana tersurat di Parjamita tolu ayat sada sahat rodi ayat 15 songono do tersurat di si martikibedo luhutna na tinopa martitibedo huhud nasa sakap-sakap di hasianganon martitibedo na sorang dohot namate namanuan dohot namangurati na sinuani na mamugangi dohot na pamalupon na mangalohai dohot na paulihon na tangis dohot na mekel na mangadungi dohot na manorton na mambolokon batu dohot ma papunguhon batu na masyuman dohot na madau sian na masyuman na mangalului dohot na mangago na mangaramoti dohot na mangabolokon na mangaribahi dohot na majarumi na mauhom buti dohot na marhatai na makaholongi dohot na makosom na marmusu dohot na mardema tung ahama parsaulion na hot tinggal di pangula marite sian ulaw na sadiri nungatung takas huida hangaluton na tinurpukon ni debata tujolma manusia asa marngalutan maritesian akai alai anggo ibana denggando salu nai dibahen ditiki halehetanna ditopahod dohuhut roha hanguluan saling leleng na tubagasan roha nasida holan na sodapot jolmai sulikiton na jadian na jinadion ni debata sian mula-mula saat rodi ujung di bahini nungatung hutadda danga dong na dumenggan di nasida da na marlas ni roha dohot mambaen na dinggan saleleng di ngulunga. Salin aja ayat 12.
Di baini nungat tung hutadda, danga dong na dumenggan dinasida, dana marlas niroha. Dohot na mambayan na dinggan, saliling di ngoluna. Akup ni tahe, manangis jolma na mangan, dohot na minum, dohot marnida na dinggan, maritesian ulona, si lehon-lehon ni debatado nang i. Nunga tung takas huboto luhut na binain ni debata ido na hot rodi sa liling-liling na dang tarbain jolmai mana baitu si manang mangorui siya ni dibain debata pesongoni asa mabiar jolmai mida ibana mana ngahana masa nuaeng naundung masa doi jala manangahan na masa sogot pe naundung masa doi di Nairobi ay diulahi debatado mangalului naung salpui ido sahatna asi ni rohani tu atta Yesus dot holong ni rohani debata ama dohot parsaoran ni to di porbadiaima namandongani hamu saluna akkadongan sahuria tapuji matuhatta ala dipatau ibana hita tolhas tu tahun naik baruon tahun 2024 tapasangap maguarna ala ni pandongan yonna dihita di tahun nasalpui tahun 2020 ai hamu kadongan dingo tamu do peraja mita di sada Januari 2020 na pabotohon tu hita na tung dok ma adopan ni hajol maun di sadok portibion di tahun 2020 termasuk ruasnya KBP alat dido aka ahli ujui na tahun 2020 adalah tahun gelap tahun krisis multi krisis ekonomi jala alani tahala sotik kini ala tado nakpe songoni nanaing masa 2020 debatado na patao kita mamulusi jala nunga taida di tahun 2020 di tonga-tonga ni bangsota masa akaporang di Ukraina masa tong porang di Palestina alai di tonga-tonga ni bangsota terjadi kedamaian nak peadong ketegangan alai di bagasan hadameon do bangsota jala alani ekonomi ni bangsota dang tuat sian 5% pertumbuhanna 5 nako 5,2 5,7 jalalani dangadong nanggo sada rakyat di Indonesia na mate atura paron balik sa bodo pehita membangun ngulu-nguluta alani do ikon tapasangap tuhatai sudah hita ruasnya KBP ala didongani bana do hita di tahun 2020 tutu dak sude ruasta sukses menghadapi tahun ekonomi sulit 2020 adong dotong naso dapotan kariju dope adong dope naso lulus dope adong dope naso marianakon nakpe dung mardongan saripe adong dope akar ruasta naso marhasohotan nak penaung diasi holi ibana sadiri do diasi holi na torasna na ngopungna godang dope aka sita-sita ni ruasta di sado AKBP naso tardung kita dope alai di bona ni taonon dinggat do tapasangap tuhatai ala sonima padungan yonna tuhita hamu kadongan
Alanima luasamu mau mengatasnamakan sude partohonan go tiki sude parhalado ni huriata na partohonan songoni manang sude parhaladota na so partohonan di bona ni taunon di bagasan las ni roha pasahat Tuhamu salu na selamat tahun baru nami Tuhamu, selamat tahun baru ma diamu saluna. Bereng nak pardopahan muna berbeda do tu pardopahan nabudari ate ala orang mudum. Nah, ala martangiang 2 jom 3 jom di bagas tabi. Au nabudari permisi se keluarga. Ala marjamito marsugut tibu mau mudum daniku. Jala duke heau nak kinjamonomi sangat biau marlange tu air suda natar beritai alani nak pelu jahamu molo au bui du gajang jami takon aladang lu jau ati hamu kadongan ruas ni pamatang ni Kristus na hinaholongan nunga jot tabegi parjamita tului Tarlumobi ayat sada tu ayat 10. Jaladang sahat ayat 10 sada tu 15. Jujut. Jalalani dina hurimang rimangi. Majaha ayat sada tu ayat 10. Adong do sada pangodolan naso apit. Adong gos ada pangodolan ni ayat sada tu ayat 10 naso merudut tu ayat 10 sada tu ayat 15. Ala dido martiki do sude martiti do sude. Olo do na porsea di Portibion. Olo do adong ruas ni huria ni Kristus di Portibion. Nagabe so olo mula-ulaon. Atong salpu do. Tong nasal pudo. Wasa pola pinapungu na record. Eso nalabuano ni. Tuhan matean. Wasa pola dengan binain keluarga ni baon. Asa dengan dicapai cita-cita ni anak konon. Ay marti di rusuri. Arong pangondolion nasonguni. Alani ba. Ba songon dia ngulu kunuain. Ya songoni do. Dak pola. Gabi adong pesimisme. Adong pesimisme di tonga-tonga ni ngolu ni naporsiai. HP maralo doon tu pangajarion ni HKBP. Na marharoroan sian pangajarion ni Apostel Paulus. Jalan na di paheba-heba pangajarion ni Martin Luther na mandok ala nunga ditobus debata hita ala nunga macerga hita di jolo ni debata pola anakna nasasadai di pelehon pola ibana sadiri gabe parmahata na dinggan pola ibana sadiri na manari-narion ngoluta mamukasian bortian ni dainang satu na moding sotung pasip hita ido pangajarion ni HKBP ala ini no molo dingot tamu dina maka tidak kaporsiao kamu akadongan sada tangiang pasu-pasu ni sikat ni Kristus ima didongani debatamamu maralon nasa najat di pargogoi debatamamu mangulahon nasana dinggan ala ni pangodolion na parjolo nakin na mandok atau lema ay mati tidu sude molo adok pedongan na sukses ya gabe naik pangkat ibana jala molo pebisnis ibana dinggan utungna jala molo PNS ibana bui mana gabe eselon tingkat 2 tingkat sada molo adong imana
tentara do polisi, boy jenderal bintang sada, bintang 2, bintang 3, molo diban ide ibanai atole mak martiti do sude asa tokid dui. Gabe olo adong mandok songoni. Martiti do sude. Ima hamo kadongan molo pangarimang-rimang nyota merojahan holan tu ayat sada tu ayat 10. Ulaku majo ayat sada tole mak tapai deida mak satokid dui. Salpu do ya non. Songon sorani padati do ngulini jolmai di Portivion. Songon natar surat di Parjamita tului tersoni mata do. Marti tibido sude, adong tiki tubuh, adong tiki mate, adong tiki mambugangi, adong tiki pamalupon, adong tiki mangalohai, adong tiki paulion, adong tiki tangis, adong tiki mekel, adong tiki mangadungi, adong tiki manortor, adong tiki mangambalokon, adong tiki papunguhon, adong tiki masyuman, adong tiki madaus yan na masyuman. Susah dong ulmu teh molodang boy masyumam be suami istri. Itu kan? Boy sabagas, alai dang masyumam be. Nanti masih dangguran. Adong tiki mangalului, adong tiki mangago, adong tiki mangaramoti, adong tiki mambolokon, adong tiki mangaribahi, adong tiki mauhom, adong tiki makatai, adong tiki makaholongi, adong mamusui, adong mardemak. Tole mak, ndak pola. Molo songoni pangajari otak gabe orang-orang yang pesimis, orang-orang yang tidak pekerja keras, pekerja cerdas. Beruasnya KBP molo songoni pemahaman nak bahado yang mau kadongan. Molo laiba tu bagas niaka ruas ni huria ado ngakana menganggur sekian lama. Gabi masih gatung tunatorasna dangolo mangula terus dilapo tole mak martik gitu sudi. Gabi adong pemahaman songoni molo holan ayat sada tu ayat 10 jamita sadarion alai tapuji di bata ala jamita sadarion dang itakni ayat 10. Fakta doi di Papua Parjamita marite hata naon hata bisunon faktai di guari alai dang sai bana itakni fakta. Sahat doi bana tu ayat 10 sada tu ayat 10 5. Hamu kadongan ayat 10 sada 10 5 marojahan tu sido topi ni jamitata sadarion na marojahan tu ayat 10 sada sonoma di sidido alai anggo ibana denggando salu nai dibahen di tiki haletanna. Ada ni dok neon hamu kadongan. Na boy masa do mu bau batikion. Jala tiki masa tiki na mu bau bai. Boy hita terpukul, boy hita merasa gale, boy hita merasa putus asa, boy isa merasa ai se mawon, dangol nai ngolukon. Ala ni perubahan-perubahan na sohoti. Alai Roma Parjamita nama carikot tuhita jala dos tuna sinuarahon ni para lado nakin ati amang situa nakin si matupang ate amangon ate aduh amang tahun ini kita punya tantangan tapi tantangan akan kita roba menjadi peluang ni namang ne ido nama carikot ojahan naima hatani de batasan darion naman dok alayang ko ibana denggando salu nai di bahen di tiki haletan kamu kadongan nabui do di tahun 2020 nabui do di tahun adorak so 2020 2022 2020 sada satu budi nabui do kamu kadongan hira parir di lalangulum. Hira sokodang peluang-peluang di ngulum. Hira gagal aka usaham. Hira sok sukses na tinujum
Boy do masa isudi, boy do masa isudi, alai hata ni debatan wang mandok. Na boy do pakeon ni debatai, ditiki haletan na mambain tu na denggan. Oma bohalta di tahun yang baru. Mungkin saudara-saudaraku, pada tahun 2023 engkau sudah tamat sarjana dan engkau mencari kerja, tidak ketemu-ketemu. Mungkin engkau memiliki usaha yang kecil dan engkau mau mengembangkannya, tapi ketimbang berkembang jatuh. Bisa saja engkau mencita-citakan ngadong nanaing dong aku HP itinggal lo mau. Bisa saja bermacam-macam terjadi dalam hidupmu sebelumnya, tetapi pada hari ini firman Tuhan mengatakan, dan odo natabu gabiaka napor saya di debatai. Naso denggani boy do baenon ni debata gabe denggan dingulung. Naso denggani boy do baenon ni debata dingulung gabe denggan. Mungkin do ditiki ngulum tiki mangolu do peho patu paun nai. Alai boy do tong dung modik peho di patu pa debata tupo paramu na denggani. Omma bagas ni hapor sioni parjemidai. Tu debatatai, ala debatatai, debata pargogu na suatu dosanya itu. Gari pabakit Kristus nang mate, boy. Gari manopa sien naswadong, boy. Ima hagugun ni debata, na ta haposi i. Ima sada mo kadongan. Nian ngasiduk kamu te, di bagas munabe na budari mangari mangi. Nasidu ngate. Alai mungkin sebelum mula akka paparan arong go betong ha kesempatan nate. Arong go be kesempatan sebelum borhak be nasida. Dengan doon tadok tudirita nang tudiri ni akka natatadda poparata bereta iana kota pauputta ingot ingot inangda molo tupe di tahun 2020 songon na maol songon na acit di ralao boy do diwan debatai gabe denggan tumulung. Alai pursnya gabe piau jala aladang padita reso tahu jala dang padita huria manang pospel ala ipur sau songon ipur mau joau mangalapati ayat 10 sadai ala yang goibana denggat dosa lunai dibayan ditiki hale tanah uwari majoda tulu. Na boy donoku songon epurusnya KBP tuhita HKBP hasisitong ni hatanau na parjolo ima sanga do hampir 1 abad 30 tahun 40 tahun adong nasodenggan di HKBP sangat dia mai dang sari sadok HKBP tuaka pangulana naung sudah gugu naung pensiun apa ngai pilih unibana nguluna 40 tahun 25 tahun tu sadok HKBP adong do pensiunata Nyonya Eporus Justin Sihombing. Nama ngulai bana 20 tahun songon Eporus ni HKBP. Mambuan HKBP itu huria na misioner. Alai hea mau makatatai dot inang natudo nandorak somoding imana modding umurna 102 tahun. Usukum mainangi. Sedia do hepeng pensiunmu inang. 5 tahun 2010 sih ada
100.000 padita namin 100.000. Adong dope nasing nai, sedia uang pensiunmu 50.000 sebulan. Pasi aik pedang tu. Alai bui masa songoni hama kerongan di tonga-tonga ni huria ni Kristus nabal gaon naso denggani tang denggani dihita nang di debata marutang maha kabibi 144,7 miliar tuna sida dang denggan alai Roma debata mamuka 2020 sada tu 2022 naso denggani gabe denggan di bana ima gabe termotivasi mas sudah KBP ikon tahu bayi ikon tagarar ikon tapapungu punguma Desember 2022 nasai godang di bagasan danggo 2 tahun ima sada alani moloro au paju pengau do akap pensiunata sone purusta mewakili ta isiuk burusi mole ate dai purus nami ngau jalo nasaon sekaligus atau 250 juta di jalo sekaligus itabung imana mai bui mamar bungai gabi adong pakeonna ganup bulan isiuk aka pensiunan nai hita KBP di sobat tu hatai ai boy do ape di wai debata naso denggani gabe motivasi mambain tuna denggan imas ada contoh sebagai HKBP iko porsiado hamuan non dung jami tahun na molotuk pe adong naso denggan di tonga-tonga ni ngolumu salelengon tatap hatana mando boy do di bani bana gabe dinggan napa 2 tahun ima nasai jut ujami tahun sianon alai ma cedingganon apit songon jamita di hita KBP mamuka dung manjunjung baringinna HKBP sada sia 40 sahatu tahun 2022 saya dia tahu mai deh awang para matematik tang toratop we to ngalange we de to kamu sada sia 40 sampai tu 2022 HKBP dang sadaro pe mamikir hon narikot di ulaun ni tu hata di sadu HKBP lokal do masing-masing lokal alanima molo 19 ongos songone porus dakolana udah porus sebelumna akapartohonan tu sada huria dido akaparala do sorry porus nami dang terbaik kami manjalu aiso terbala joy hami nasida ima aka huria na met tarlu mobi di tapanuli rayaon bona pasogit ni hak Kristenon Batak sianon do borhat hak Kristenon Batak tu saddo Indonesia on alai di soddo dang adong tuk partohonan dia ka huria na met alani marpek peng ma huria na meti pabaling sabungan ni Piarajaon ade pigate sabungan ni Piarajaon do te na istaka si takka deh basali maro tu si padita ipe molo burju padita ba molo moding ruasi di si basi tua itu isuru padita ai sorong tikina ala hurang partohonata tatongos tu si gabe marpek peng ma tepang ma anggo di Jakarta boy sada huria tong pitu paditana pitu ape di Tapanuli Rayaon hola sada do paditana ape arong 10 tolu huriana dang denggani dido tu hatai
HP nga berlangsungi, gabe gorang mapangiburuon di tonga-tonga niya kapar tohonan. Gorang pangiburuon. Saksi kola dohami, sap majalo tohonan dohami. Dosdo torok ni anakon nami, dosdo pistar nami, dosdo leleng nami marsiajar, do praktek. Alai bahasa ibana, nasaon di jalo, au nasaon. Lau mengurus keluargaku tidak baik. Alai Roma hatani debata, di bahen debata doi naso dinggani, gawe dinggan marhitena mamuka sada Januari tahun 2020 nunga tapatupa sentralisasi Parebengon. Huria sude rade mangalehon 55% sian pelean na pinasahat ni ruas itu debata. Laho manarihon sadok HKBP dakolan huriane jalan ngamardalan satahun alani nung ngamarlas niroha hamu kadongan akadongaku partohonani mangula dinganan nasi DP di huta-huta paibana dia dengan sukacita mengabarkan kabar baik melayani ala sudah HKBP manarihon sudah HKBP manarion jalan perpudi marutang ma HKBP pak korhon ni sentralisasi para bengonon naung disarihon HKBP sudah partohonan marutang ma HKBP 10 miliar laho pajongjong sopo marpikir di Jakarta uju ulang tahun 150 tahun HKBP tahun 2010 sada 2012 di Pajongjong sopo marpikir walu tingkat di Jakarta dengan tujuan asadong nian inganan nina pasobulung marpikir marsaor dilatih gawe pemikir-pemikir nadenggan di Indonesia on jala di sada tiki boy epur surotu si boy pajupang dohot aka pejabat-pejabat tinggi negara Indonesia untuk berbicara tentang masalah-masalah bangsa alaina tapapungu ujui sapeltek do siasat doa HKBP gabi marutang ma pembanguni 23 miliar ma utangna uji mamuka 2012 sahat tu 2022 danga dong nanggo sapeser tagarar alani dipakai di batama nasodenggani di ujung ni taonon hamu kadongan 2 minggu do 2 minggu tabay ma ulaon mangululi dana 2 minggu punguma 6,2 miliar HP na talului 5,2 miliar buasa sudah partohonan naung tasarihon ngoluna parsi dohot hampir 3.000 partohonan dohot manumpai sebelumna maol hiat doa mau kadongan moloni do tupat dita mate dong ataba Gararjo tupak lihat paditamu jangan dong 50% manggarap alain waing hampir 3.000 sian 3.500 partohonan ya HKBP dohot manumpai alani sidung di dalam 2 minggu omma hasil setong niatan ni debata naboy do nasodinggani dipakai debata ditiki haleton na gabe tinggal alani Maria iya pasatot tamayan non gararota mau taktai asa sopo marpikiri HKBP ma mengurusi asa bui pamasota tu sentralisasi Parebengon akan nama make sopo marpikiri nanuaing posisinya di top ini jalan tol Mamacai Jonok ima sadanai yang dilakukan oleh Tuhan yang tidak baik dipakainya menjadi motivasi bagi kita HKBP sekarang untuk melakukannya. Apa yang tidak mungkin sebelumnya di HKBP masih mungkin dan sudah terjadi. Tutu 97% dope capaian ni sentralisasi Parebengon ikon 80% nian asa sudah boy tagarat alai ala PC dope
sentralisasi pada pengonon ono puluh itu persepe ngai bati orang mungkin pese-pese na bari tubuh nga ikor boy mari kadate madabu dupi itop boman ala imah mo kadongan hasistong nion sone porus ni uri atau molo pa ditareso anon gurang gorai guarian nate aka contoh-contoh ni ngulu ni ruasna na songono kian gabe songonon jala sada isara asing ima amo kadongan upamana doda ba songon dia na tua-tua ta amang Luhut Binsar Panjaitan tiki marsai ti bana tanggal 7 Oktoberi ikon di Pahabang tu Singapura asaboy diuduti pengobation umatok dumenggan kondisi 2 bulan na sida marsahid mula mas tanggal 10 sada Desemberi ngahumi pas ngadenggang ngabuy mangula kondisi naso denggani dipakai debata babakit helana gabi Jenderal Bintang 4 gabi kepala staf angkatan darat dung leleng situtu dangadong sientong atau ngani ruasnya gabi kepala staf angkatan darat Republik Indonesia alai dipakai di bata naso denggani ditikini amang Luhut di sita-sita ni mana do gabi kasat alai dak kiamat terjadi alai masa itu helana asaha mo kadongan di bona ni tahun baruon ido sitio pomu molobor hate ho tuhu tanasing mangulau-ulau mandundung sita-sita ingot molotung adong pekana sodenggan di sejarah ni ngolum ingot boy do dipakai di bata patupa na dinggan di ngolum buasa ikota dato ada isehita ruasnya KBP-on ala ruasnya KBP-on nunga gabe bangsoni di bata nunga gabe di tobu sibana nunga gabe na pinar mahanna kita adalah special people the people of God karena itu Allah kita itu tidak akan membiarkan kita dia akan melakukan yang baik dan malah yang tidak baik bisa dirubahnya menjadi baik untuk hidupmu jadi enggak doon tiopota haposata di tonga-tonga ni nguluta aku secara pribadi nggak sejuk-juti isom musepas keluarga besar ni poparan dia muku opusi benget kalau muse martang yang kami na udari dohot poparan ni opusi Bram imasima tuaku parsi bolon mulu bere kami itu budi adong do peristiwa-peristiwa yang tidak baik tetapi Tuhan telah merubahnya menjadi baik bagi kami semua au pos aku di keluarga munabe tongdo idom munai ala udok nakin ngamar langi au nakin jadi gurang gobe tenaga ku ade namar jemi taon nabar julu ngada apa ade ale dak sidung gobe jemi taon ala di bona tahun porus yang energetis sudah tidur dengan baik sudah marlange boy do bete ala hatana adong do pesa nari ada yang negatif Tuhan bertindak tapi ada satu lagi yang diharapkan oleh firman Tuhan dari kita yaitu dido nakin di ayat 10 ayat 10 sadai ayat 12 di baheni nunga hutada danga dong na dumenggan di nasida dana marlas niroha dohot namambayan na denggan saliling nguluna walaupun tadi berubah-ubah hikmat dari firman Tuhan mengatakan jangan kau sedih karena itu jangan kesedihan menenggelamkanmu jangan kesedihan membuat kamu menjadi orang-orang yang tergantung kepada banyak orang tidak
ikon Roma marlas ni roha mamu. Mau lihat ma di Padita resort tadi, Padita Pasaribu. Acara na pinarade ni Paditai na tuari marlas ni roha mamu. Idu na berjulu. Alana Padita nami awalani ditiki si amek metoku gudang na lungun. Muradau tangis. Muradau terharu. Alai Roma hatana mandok tuau na budari. Dok dora tuakai toku laiku deh. Marlas ni roha. Mengapa ini perlu teman-teman, saudara-saudaraku, warga HKBP di partikian nadido amang situanakin penuh tantangan. Tidak ada jalan lain bagi kita untuk tangguh menembus badai kecuali kita memiliki sukacita di dalam hati kita, sukacita di dalam pikiran kita. Dan sukacita kita itu bukan karena kita sekarang sudah memiliki banyak hal dari segi materi. Sukacita kita itu didasarkan kepada apa yang Tuhan janjikan kepada kita, bahwa Dia bisa merubah yang tidak baik menjadi baik. Main husukum mawa Tuhan musudia karuasnya KBP. Memang tiki mangarato ho sian bona pasogiton di bagasan ilu-ilu doh mangarato. Ate tangi yang ipe anggo sapu tangan isa ada dang tuk ujui. Ujui dang tisu. Sapu tangan doh deh. Sada sapu tangan ni dak stuk. Ala ni godang ni iluta martangiang tari ilu-ilu. Jala ala ni tari ilu-ilui hamu kadongan. Olo do di pangaratoan ilui terus namang kohita. Jala edet na tahaolongi ede namambek kita tarilu. Itu teh. Itu kan? Lakuro aka artista ala jago-jago na sida mambain ede namambek kita tangis. Tunga tangis. Ingotamu do sada ede taringotu sada boru yeso anak naik komula tuhuta holan sinambor mina mainang na bui wida tikimate ho nang buyau mulak ina kan ai nang mekel yani ba mol binere binegede ai tordo mai ba tari ilu adong go sada parede na jago bor siregar nasai di Pangido amang syukur na baban di Jakarta molo naing adong acara di Pangido mon. Jadi latihan kalaki adong go masa interval latihan non Ibangido memana marede yedde homma edde na lungu non tikki mekkeli sude do nganon ola yedde oni mana toroidu ade hamu amang do inang lo modo ram mabigi edde na paro tangis itu kan au na jolo tikki lu baringin calo Padita si bolon marangkok matongau. Dan adong mas sepeda motor au memardal 4 do pertangyangan tu huta ni ruasta di huta bagasan sone alai tikimar angko tiba binege ma edde sina diputar holan edde na mambain roiba tarilu hamu kadongan na di huta do na di pangaratoan unang talosi boasa las niro hatai dang alani kondisita ala debata naung manjako kita nunga tardidi hita tu bagasan goar ni debata ama anak doktor di Purbadia nunga akan atar goar si tean hangoluan sogoti hita nunga akan pinar mahanna hita di ngolu taon memang dang mamora hatop hita alai dak pola mate hita alani atura baron alani suat tentu bagasan dirim lasni roha asa bui manian tagat dia teh padohan ni halak malu binereng halak batahon buhina keras itu teh keras buhina keras sekali bui manian tagabu teh keras tapi juga ada senyumnya ada kegantengannya dah itu Foni puruson keras dong, alai boy senyum ade, boy lomor wani ruas,
Molo duk sidung marjamita ba porus nami margo barjoita ala dik margo bari mana tong bega boh ini porus nape keras do dang boy mere ton ola pinarua reska dang boy gatibi itu keras do itu. Jadi keras bisa tapi masukkan juga lah sukacita itu supaya wajahmu juga penuh kecantikan, wajahmu juga penuh kegantengan yang menawan itu tuh. Ade Soni udah nang, asian kegantengan na menawan. Ingat dua tiki baru rode beba sian Inggris tori berekuau tor lasroam alamar misi ya do beba. Mekel Lasni Roha. Tolong, memang berita-berita di Portibion, Pak Boahon tuita goda kian na mambain lungun roata, jala na tuari na budari. Duk sidu kami martangiang. Hujah berita sian Dewan Gereja Sedunia. Ala ruas ni Komite Sentral Dewan Gereja Sedunia saya ditongos doa berita. Berita na lungun sian Palestina. Bahasa lungun Palestina. Memang mate do ala Israel dibaen Hamas di tanggal 7 Oktober 1.200 halak. Alai dung diserang Israel Gaza. Inganan ni Hamas nunga 21.200 halak nang mate. 150.000 halak Palestina ikon mengungsi. Dana nasida hampir 1.000 halak nunga mate di bae porangi. Gaza ngagabe reruntuhan. Dak kiado pe huwer ni ngoluku reruntuhan songoni. Tiki di Jerman na rohala Jerman mando di tiki perang dunia kedua. Talu Jerman ono 10% Jerman runtuh. Alai huwereng reruntuhan ni. Danga dong dope songon buruk ni reruntuhan di Gaza nuaeng na di Jerman ni. Sedih mau kan? Sedih do kan? Dong go ruas. Ni Lutheran World Federation di Palestina. Dongata. HKBP adalah warga gereja Luther sedunia. Adong dongata di sini di Palestina ini. Mate nasida sohoni buti membainau marsak. Alai hatan itu hatan waeng mandok hidup anak-anak kina dong tiki porang adong tiki mardemak. Molo masai hatan itu hatan mandok sotung dibuat akka. Peristiwa-peristiwa yang menjadikan itu Lasni Rohasian Roham. Sotung dibuat molo moding amata. Sotung dibuat Lasni Rohai. Memang kita harus berduka, tapi jangan bertahun-tahun berduka. Harus masuk juga Lasni Rohai. Baru pepar pudi. Lasni Rohai mangojar hita. Oma di ayat na pasap 12 honitong. Di bahini nunga tunggu tada danga dong na dumingga dinasida namar Lasni Roha dohot na mambahen na denggan saleleng di ngoluna. Mambahen na denggan saleleng di ngoluna. Hamu kadong aku jojo do hita marpikir na denggani ikon top. Ikon macam hebat, ikon terberita, baru pena dinggan. Dan saat kita tu namando di bagas tape na dinggan do molo olo amai manuci piring. Itu kan? Terlasrani nang bereng ala dijabu horoa. Dan olo amatai manuci piring. Holan na hudul bajoy nang kopi, bajoy nang tesi, ngarota mueku. Nah, alai duk sidung mangan nasida danguloi bana ro manuci piringi asasongon na morulo jani memang dijabu soni do te inang hasian tiki mamuka poso ini cuci do apalagi tiki di Eropa hami sinang ahod doi sorong di Eropa pangurupi kan molo di hitawon adong pangurupi
Molo hisadang adong menyuruh doi nangon dibuktihon yang kecil yang kita lakukan nadenggani tu dongata itu adalah tindakan seorang yang mengenal Tuhan dengan baik. Budore bagaja kamu te nadinggan ditikin memet. Aulas roha di keluarga nami adok sada ama inatai karejo tong. Bagaimana do mengurus bayon, mengalap lantai, mengalap aru warnion, ingus ado, momona dilap, bagus bagus. Ido nadinggani, asa boi nyonyam istrim fokus mengula. Alay adong gotong sada siya anggota namion, hea sanga. Ngalu jay natay, imana santai saja terus. Alay na budari ngai pudai akang buruna, unang beda, ubah main, tinggam madibain. Tidak hanya yang kecil, yang besar, tapi yang kecil. Jangan seperti saya misalnya, ngodingkan hubain dia ke bibi nabalga, HP dijabuk kuda kubain na, met, isarana, molohehe iba, tor. Adong do peluang ni haul majoy nangon to. Ido na met di ni haul. Alas jok ni haul molodang ni haul sona so yaul beau. Ati itu yang kecil-kecil bisa, tetapi yang besar juga. Tanggung jawab yang diberikan Tuhan kepadamu. Bain sa denggan-denggana. Dakolan tu dong atas saripe, dakolan tu huriata, dakolan tu sadok halak Kristen bata. Alai dohot do tu huria nasing, dohot do tu naso porsea di tuata Yesus Kristus. Alanido taunon. HKBP memiliki tema pelayanan yang baru, yaitu HKBP berdasarkan Matius 5 ayat 5, proaktif melakukan yang baik untuk semua. Melakukan yang baik bukan hanya untuk sesama orang Kristen, tetapi juga sesama umat manusia. Bukan saja sesama orang yang non difabel, tetapi juga terhadap bersama dengan kaum difabel. Tidak hanya di antara sesama manusia, tetapi juga antara sesama manusia dengan ciptaan lainnya. Kita harus melakukan yang baik terhadap alam. Jangan kita tebangi tapi tidak kita tanam secepatnya, agar tidak terjadi banjir-banjir bandang di Tapanuli Raya ini, seperti di Bakara, seperti di Samosir, Sihotang, dan akan banyak lagi datang kalau kita tidak melakukan yang baik terhadap sesama ciptaan. Unakolan terhadap sesama manusia. Alani mamo kadongan ngamang aradi HKBP di ujung ni tahun nasalpu memuka September 1 Desember di Oikumene yang inklusif. Lasro aku paboto aku doi jala usurat doi di jamitan ye porus nadong di almanatai adong tolu 4 peristiwa yang sangat luar biasa yang terjadi di HKBP yang sebelumnya tidak pernah terjadi. Yang pertama adalah sudah terpilih dari seluruh pendeta HKBP 1 orang menjadi sekretaris jenderal United Evangelical Mission. Sekretaris jenderal ni sada badan misi nama nongos Aka Parbarita Nauli Najolu abad ke-19 tutano tahun. United Evangelical Mission. Guarna Padita Dr. Andar Pasarip. Tatangnya kon ibana. Asa sukses manguluhon badan mision. Napa 25 terpilih tong di sidang raya ni Lutheran World Federation. Padita Dr. Deonal Sinaga gawe anggota council jala terpilih musaibana gabe anggota eksekutif komite untuk bidang misi teologi dan keadilan di Portibio. Jala terpilih musero sada anak ni mantan
pejuang buruh. Anak ni Profesor Dr. Mukhtar Papahan, ima Padita Dr. Binsar Papahan, gabe pimpinan ni sekolah tinggi filsafat di Jakarta. Asa marhita ibana HKBP mengurupi Indonesiaon paradeo naka teolog na dinggan ngagabi profesor tong ibana. Jala parpudi situtu adok sadaina hamua kaina terpilih sada ina ni HKBP di Dewan Gereja se-Asia gawe anggota eksekutif komitina ima amang inang Tiurida Boru Tabarat Nasian Banten tatangyakon naopaton ala wakil tadui di ukumene laupa sahaton berita nauli na mandok akasiu to Kristus dan jadi bermental pesimis karena terlalu banyak masalah-masalah dunia ini. No, kita diminta untuk optimis karena Tuhan bisa merubah yang tidak baik menjadi baik. Dan karena itu, karena sukacita itu, kita diminta supaya kita dipenuhi pada awal tahun ini dengan marlas niroha. Dengan marlas niroha imahita mangulahon ulauta. Mandungdung sadenggan-dengganna. Mulai siana met situ tu. Saat tuna ubalga. Saurdut tu ulaun tohonan napi nasahat ni di batatu ita. Baru pe lojau. Ngabui be amen teh. Alana ibaratnya do be ko itu baru ijabu. Jalala sadarion sada Januari ulang tahuku. Ono 30 tahun atik biado nganon diwain huriaon. Asa sangat deh. Ngasudira HKBP mandok selamat ya Purus, selamat ya selamat ulang tahun usia 63 1 Januari. Alani dang boy be Purus muse. Tangi aku kamu au son Purus ta satahun nai mangulaon ulauku asa sadinggan-dinggan natong hula hai Purusan ini son nang hubatupa mamuka Januari 2020 sadai. Di pasu-pasu tuata ma sudah amu kamang do tamak kainang. Dina borat bihamu sian bagas joron itu hatta. The Lord be with you. Amin. Artanya ma itu. Mau lihat ma Tuhan di hatam nama ceuli. Nagabi habisuhon di hami. Unang ulu hami Tuhan. Disusai, diarsai. Akka na masa di ngulu nami na marsikat sore ni nasongon sodani padati balik sama Tuhan asahu haposi hami ala hodo dewata na suntimbuli ikon posro nami diho na tarbaik kodo mambain akan nasu dinggani gabe denggan ditiki haletan jalala nima ikon digohilas niroha mahame ala hodo debata nami marhite las niroha ima Tuhan mangula hami di tahun naik baruon mangadopi siadopan nami mangasaon guarmu sadenggan-denggan makubasi dongan nami jolma di bagas nami di parsauran nami nang di tonga-tonga ni ulaun nami dang holan akka dongan nami sapor siaon doto balik sama le Tuhan sude na marsaor dotami na bajupang dotami ikon patupaon nami na dinggan tunasida dohok male Tuhan patupaon nami di taonon na dinggan tuaka dongan nami na tinopami akka suasuana ni akka tobbaki asa boy hami Tuhan dau sian tangis unang mengadungi hami ala masa mara ala dang dinggan upatu pahami na dinggan tu akka doa nami na tinopami asimaroham di sado HKBP di sude inganan
na tarida na tarbarita dohot inganan na suding na suhi asiroham di sudeya ka partohonan pargugoy na sida mamaritahon barita na uli turuasmo nang tunaso porsya hidope siya danak satu na usia lansia hutangnya ko kami di tahun on mole hati madiho mari ite Yesus Kristus Tuhan nami upasat kami tangyang amin. Tatangnya kema piliata. Ali debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si leon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nileon mi tu hami pilihan nami tu ho. Sajalo mai gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asau perhasia kami peleanon patibulkon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marite-hite todim
Asalam hutad hami godang ni si leon-leon mi tu hami. Asalam gir-gir hami mandok mau liate tu. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehon mi tondiro di mataku osadot guguki rodi saluhut hartaku upasahat itu naso ucatoku do ale Tuhan debata naso marmula naso marpat sohotan debata nama noktong rodi saliling nililingna naso olo sudah doa kataonmu jaladang marparbulatan akka ariarim alai jepek jalan nagabur salpu do tahun nami do hari-hari nami nunga salpu musesa da tahun sian hari-hari nami alaidang salpu yang go asini roham dibaini puji hami ho mari hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami ala ni godang ni asini roham na pasat hami tubonani tahunon macai godang doding gani basam hujalo hami mani 4 tahun nasal pui jalawi ngot hami doi sadarion oppe mau liate marohanami tu ho ala di pangolu jala di ramoti ho hami di leon ho si panganon dot si paruloson di hami jala di pasu-pasu ho na niulani tangan nami akup ni di leon hodo hasonangan tuluat nami jala di pelua hodo hami sian parmaran jala di ramoti hodo hami di hagogotan toktong do di leon ho barita nauli manondangi hami asa sanga hami paubahon rohanami akup ni di leon do apul-apul tunamarsak tunamatean asa unang madili nasida molohu ingot hami sude pambayaran nami di tahun nang salpui nama ila do hami nuaing marado ponho ala jut magopo hari-hari nami doho dasini roham hubai nami ope bisan di salpuhon ho nuaing tahun na salpui sian hami salpuhon masude pambayanon nami nahurangi jala sesa sude dosa nami saya hukupi ma pambayanan nami nahurangi mariti iti asini roham di bati hodo hami manipat na sataoni jala di dahodo lanna somar parbue na dinggan di tonga-tonga nami sayunang jolotaba say pasobu mahami mangulu ang giat mar parbue na dinggan hami 7 luanon hupar hatopot hami do sude asini roham jala di bagasan haserepon dot udut ni roha do hami nuaing mangido tuho sahat tuho mahami on sude sai togu jala ramoti mahami on sude sai togu jala ramoti mahami di bona ni taonon soni ganupari asa pujion nami ho
di tahun naroon. Patuduhon maganu pari Tuhami dalan si dalanan nami dot ulaon si ulaon nami. Saya pasu-pasu ma hami juppa marpungu di bagas mon di parsikolan songoni dohot di bagas nami be. Saya tupahi sude parjamita pangajari dot napaturehon na marsahit songoni dohot na pinasahat tunasida. Saya ramoti ma na manggonggomi ami tatap masalut na tarsosak na pugus na dangol na somarama na somarina na nileaan ni halak unang loas na sida hona rupa alai patuduhon matu na sida asini roham naso matsohoti asarap marlas ni roha hami sogot di hasonangan di lambungmu di inganan nahot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang sai pinorba dia maguarmu, sai ro maharajaonmu, sai saut malom ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa Tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin, amin, amin. Abu kamu masih jalangan selamat tahun baru teh. Mulai tema dia kadamang dainang ruas ni huriata songoni nang amanami inanami akka pangarato naro di tonga ni huriata pala ditikyon dia kadamang dainang ala kebetulan do dibuka sasadarion ulang tahun ni opui eporus di dok rohanami asa jolorak mahita maka malate tadopan di tuhatta asa disomma johita rap doh topui lau pasaton akka las nirohata tuadopan ni tuhata hidat tauma jadi doh tahun rupe dohami ma topung boru nang keluarga saluhuna nang hita akka pangarato nami asa disomma hita langsung lilinnya oke
Jadi songonima dihamu permusik nami. Jadi setabi didok rohanamian asa tujolom mahita saluhuna termasuk akal lingkungan na adong ditikyon. Jadi sebelum sota mulai acara tahun ubasa tami ma tomak Padita Resort. Di Opui Eporus Padita Dr. Robinson Butar-Butar Aigabi Sudido Portibion merayahon ulang tahun Opui sian HKBP Piaraja Ruas Doho Parhalado Pasahaton selamat ulang tahun ma di Opui gajang ma umur mopung sehat tarpasu-pasu pakobasion tarpasu-pasu nang aka ulaon ate opung di pasu-pasu di tupak tuhata sude aka yanakon naung pinalumehon ni tuhata tuhamu tuh songonope naboi hupatu pahami di bagasa tikyon lasma rohani opuyate. Omas siat parhalado dohot ruas ni huria. Bisa Musik. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Panjang umurnya, panjang umurnya. Tuhan berkati. Sekali lagi. Panjang umurnya, sehat badannya, kuat imannya di dalam Tuhan, di dalam Tuhan, di dalam Tuhan. Tiup lilinnya, tiup lilinnya. Ya, pemotongan Tes. Sekarang juga, sekarang Pak Gogo John juga. Tes. suap opungnya sekarang juga. Sekali lagi. Suap opungnya, suap opungnya
pemotongan kue ulang tahun. Nah parjolo di pasatu Amang Padita HKBP Resort Raja. Lanjut musik satu suara. Iya. Mewakili fungsional Inang Diakones Tama, mewakili Parhalado Situa Amang Situa MC Morangkir, mewakili Pangarato Amang Sintua Simatupang Sian HKBP Jalan Uskup Agung Medan, mewakili pegawai Amang Roy Sinaga, dungi mewakili Sadarua Sian Ganuk Lingkungan PA Raja, Amang Sintua Sian Medan, iya, Sian PA Raja, oke, Amang Roy Sinaga mewakili pegawai. Iya. Ruas Sian HKBP PA Raja perwakilan Tujolo Manasida Manang di Jalo Amang Situa. Ebenezer Bajar Pohan, ex Saudi, ex Saudi, Moria Luban Sipahutar, Moria Luman Sipahutar, Horep, Moria Luba Jurjur, sini Moria Luba Jurjur deh, di sini. Moria Luba Jurjur, Amang, Bethesda. Bethesda, Bethesda, di sana samping yang hijau. Lingkungan Judika, lingkungan Judika, Nomensen 1, 2, 3. Nomensen Sada, Nomensen 2, Nomensen Tolu. Efesus, Korin, Efesus, Korin, Dolok Sinai, Sion, Immanuel Sigopulon, Immanuel Sihobuk.